Preokupá, pero alerta, mi ta kere. Esei ta e mihó palabra. Bo ta mirando ku ayanan dos mutante nobo di e famia di Omicron, e BA, BA4 ku BA5, i bo ta mira den e resultadonan preliminario ku nos ta mira ku e kantidat di hendenan ta subiendo atrobe na Sur-Afrika. Nos ta kere, pasobra ainda mester haña mas datos, ku e laga nos bisa e mutashon aki ta sòru pa e virus ta mas kontagioso ainda, un tiki mas kontagioso asta ku BA2. Pero awor aki nos no ta mirando den e resultadonan ku tin mas hende ta drentando hospital ku komplikashon. Pero ta algu ku awor aki mundu ta alerta riba dje, Organisashon Mundial di Salú ta poniendo atenshon riba dje. Nos sa ku sierto di e mutashonnan ei, nos a sa ta kua tipo nan ta, ku nan tin influensha riba e kuadro imunológiko, pero awor ku nos ta bezig ta monitor, ku nos tin ku keda alerta i wak ki konsekuenshanan esei lo tin. E ta keda, ku ora bo ta alerta, bo kuido personal, sòru pa bo ta bakuná i ora e ménos chèns e vírus tin pa drenta, seg, laga nos bisa den bo komunidat. I atrobe p'esei un apelashon, wak atrobe, si bo no ta kompletamente bakuná, pasa wòrdu vakuná, anto a base di esei nos ta laga nos bisa akapará tur lokual por bin riba Kòrsou. Bon, e manera nos a bisa e herhaalprik ta pa gruponan di riesgo, ta hendenan riba 60 aña i hendenan ku diferente malesa ku nan sistema di defensa no ta traha bon. Pa e hendenan ei nos ta bisa tuma bo herhaalprik, pakiko? Pasobra bo sistema di defensa ta bahando un tiki lihe. Anto ketu bai, nos tin ku bisa e vírus no a bai for di nos pais. Ke men den e kuadro ei nos ta bisa sòru pa bo ta mas mihó protehá posibel. E bakunanan ku nos tin ta estupendo. Sòru pa bo ta mas mihó protehá. Anto a base di esei bo ta mas mihó prepará pa kualke eventualidat ku bini. Sí, e bakuna ta Pfizer, e mesun kontenido ku nos haña semper, ke men ta algu ku nos tur konosé i un bia mas e ta protehá hopi bon.